Республиканың город-аймахтарында сағам Іҷе кӱніне чарыдылған чайаачы иирлер иртче. Ӱгренҷілер, олған садына чӧрчеткен иркеҷектер іҷелеріне аарлас улуғласты читіріп, хайдағ ла ойыннар кӧзітпинчелер. Маткечік аалның кічіг чуртағҷылары даа пу чахсы кибірге тудынчалар. Пу кӱн оолағас-хызыҷахтар іҷелеріне, ууҷаларына чайаачы сыйых ит пиргеннер. Кибелістер матлама хығырып, сіліг сарыннар толдырып, иң чағын кізілерін ӧріндіргеннер. Кочка чамны мин чӧкпинчем, чиҷен чахтаң кӧрітпинчем, он туға кӧнминче нӧзі, тіҷеннең ӧтченче позы. Ачыныстығ иркеҷектер амохтаң сценаа сыхчалар, уятпинчалар, постары даа хайди тың ӧрінчелер. Сағам оларның кӧп кӧрігҷі нимес, че мындағ хайығ оларға, кічіг артистерге, уғаа аарлығ. Іҷенің чылығ кӧрізі, аның ӧрінчеткені пу оолағас-хызыҷахтарға кӧп кӱс пирче. Пістің чонда іҷе кізіні уғаа марсып, улуғлап чӧрчелер. Аннаңар піс олғаннарны кічігдең сығара ӱгретчебіс, оларны чахсы удурлап турарға, кӧр турарға, чоохтарын истерге. Маткечіктегі школаның ӱгретчілері іҷе-пабаларның ынағ тудынып, палаларны ӧскір парчалар. Пу даа ӱлӱкӱнге хада тимненгеннер. Пасхазынаң халбасха кӱстенчелер. Кічігдең ала палаларын ӧткін, чапчаң поларға кӧӧктірчелер. Пос чонының кибір-чозахтарын читірерге ундутпинчалар. Мынаң мындар пу олғаннар уламох чахсы поларға кӱстенерлер ӱгреністе, чуртаста даа. Ӧрінчем, поздравлять полғаннар, стих мағаа чоохтааннар, сарын сарнап пиргеннер. Чӱрекке тигді, саллалға пыдым. Маткечікте кӧп палалығ сӧбірелер асхынах нимес, хайзында ӧкістер іҷе кізінің паарсазын, хынызын тапханнар. Улуғлар оол-хыстарына чахсы ӱгредіг пирерге кӱстенчелер. Чалғыс таа халған іҷелер иркелерін чуртас чолына иптеп киріп одырчалар. Іҷелерні аарлап улуғлирға, олар пирчеткен чӱрек чылиин, чаасканы палаларға читірерге кирек. Анда даа сӧбіре ле нимес, тиксі хазна пик полар.